whaafeilo i atu I lau whaafonga folau, alo mai o tau. To mua atu I talo lea, wa I oela New Zealand Transport I ave le isi se launi ai awala I Marlborough. Whafe lua sumaltasi na whaalea tau awala nei. Ma a leia, o lea fo ina toe wha au kuso le lua afe lua o winga lo wau le tau. Olo o wha solo ngā luenga, ala le I o I ai ngā luenga. Wa iana nafi wha ilo mai le ave le isi se lau milion pule ngā nu e wha le ai. My ratepayers po tangata to siva e ngā o tutoe. Ilo mai ana nafi e ese mai se fulu miliona. Le tali mai le pule nu o maa e fe so ani tupe o le au. Ngā luenga o tutu. Le olo le tamana momoli na manu anga I le po le asfulu lua I le po na vala kai tai e tusa ma le tamana. Feta avale maona manu anga. Ngā telo manu anga I le I le e tusa ma wha mauninga mai ei foi o le usa na wha au o ia I e seisi. Tasi na avel fale mai ana na ma fua mai le SS I rua I Wellington ana na tula I mai lata I le pamu pen pori rua ma e to alo leo. Wha maunia mai ei foi ele na awai lea misa. Ma leo ngā leo. Ma ua e talafo e tus o le nofuanga na tupu ai pamu penisini le mopi. So e leo le ave pasi ma ia se tasi le tai au. Se fulu le tai au la sa to na ia tasi le ave pasi even janatu le fale mai. Fai o fofonga le ave pasi o mo mia le fai o se fu o nei. Mai le president pe a ma le tolu I le fatu ia te ia I sau mai ave pasi ona o ma Auckland Transport o leo a o fa solo so eso na fai. Ita e kale sia keri asaini le tusi ua fa le ia awane I pasi o le pili le nei wa mai a fa pele New Zealand First mo la ngoina pe a umalo le soitala noina I le kape gai le so o le wa mai tusi ita e keri sia pili malalato fina walongia le Treaty of White na I ma le pili o lo fa lo saini le tusi e au ami I New Zealand fi suyo le kale sia ka te engelani fa pele kale matala fa ai u to atala to fa na witi mai le o kilani ma o le e toinga tala le One News tsfun maleono na o ngai school le e o mai le la onga le nei o lo puenta le e la lo le pule fa apeo swing o I tu la ta onga le wotele na fa ma le fa ma amulu le to ate I moli ma wa ma tu e tu sa ma vai uma fa ya onga relievers o ta manuia le nei tai au. O te fia